Үтүө киэһэнэн күндү истээччэрбит, тыыннаах дорҕоон биэриибитин саҕалыыбыт. Бүгүн олунньу сүүрбэ иккис күнэ, нэдиэлэ күнэ сэрэдэ. Сандал сааспыт тыына чугаһаатар чугаһаан иһэр. Бүгүн оттон биһиги биэриибитигэр сааскылыы сайаҕас ырыалары бэлэхтии кэллэ. Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа, эстрада государственнай театрын солиһа Анастасия Готовцева. Ася Түкэһэнэн. Оттон бүгүн киниэхэ доҕуһуоллуохтара гитараҕа Иннокентий Готовцев уонна клавишнай инструмеҥҥа Егор Ефимов. Күндү истээччилэрбит биһигинниин бииргэ буолуҥ, ырыа долгунугар уйдарын диэн ыҥырабыт уонна дьэ тутта ханнык ырыаттан хаҕалыыбытый бүгүҥҥү көрсүһүүнү киэһэни? Мин бүгүн бүгүҥҥү көрсүһүүнү саҕалыахпын баҕарабын. Бэйэм кини ырыаларын сүрдээҕин сөбүлээн ыллыыбын. Дьон-сэргэ бары билэр, сөбүлүүр мелодистара Николай Сибиряков ырыата тылларыгар уонна мелодиятыгар ардах музыката. Дьэрэ. Курус ардах түһэр, арай ырыа тыла буолан, толорор тулабын бүгүн эмиэ. Түннүкпэр чурулуур, таммах уута сүрэр. Кураанах уулуссаҕа биир эмит хойутаабыт киһи сүрэн аһар. Ардах түһэр, ардах түһэр, таммаҕыһар суолга эргиччи күһүҥҥү ыра иһиллэр. Дууһабар уһуктар, нарын иитила тулабын толорор биир эрэ Музыка, ардах музыката. Таптыыбын күһүҥҥү сибэкки тыллары Бүтэһик төгүл бэлэхтиир кини чаҕыл күнү сайын тыыны Тоҕ болой аһыаҕа ардах тохтоҕо Салгыҥҥа хаалыаҕа санньыар сана күһүн ыры курус тыла Ардах түһэр, ардах түһэр, таммаҕыһар суолга эргиччи күһүҥҥү ыра иһиллэр. Дууһабын толорор дьикти дорҕоон буолан сүрэхпэр кутуллар биир эрэ Музыка, ардах музыката. Анастасия Готовцева бүгүн биһиэхэ быһа эфиргэ тыыннаах дорҕоон биэриигэ ардах музыката диэн Николай Сибиряков ырыатын истэн аастыбыт. Дьэ ырыа көмөтүнэн хайда эрэ биһиги Күһүҥҥү ардахтаах күҥҥэ тиийэн ыллыбыт, кыратык курус санааҕа куустардыбыт. Анастасия өттөөн бэйэҥ ханнык дьыл кэмин ордороҕунуй? Мин күһүн ордоробун. Күһүнү. Ханнык даҕаны дьыл кэмиттэн күһүн ордоробун. Уонна күһүн туһунан ырыам сүрдээх элбэх. Онтон арааһа бу поэттар, уопсайынан айар дууһалаах дьон тоҕо эрэ күһүнү сөбүлүүллэр баалаах дии саныыбын. Күһүҥҥү били хартыына, күһүҥҥү краска, оннук арааһа киһиэхэ иини биэрэ буолуо да. Аха, били сайын кэнниттэн сынньанан бараҥҥын, Күһүн хайда эрэ киһи санаата, оноото барыта түмүллэр, туох эрэ саҥалыы саҕалааһын, били саҕалааһын миэхэ холобур күһүҥҥү кэм оннук курдук. Туох эрэ саҥаны саҕалааһын, ол иһин киһи санаата хайда эрэ маннык түмүллэн, иэйиин киирэр кэмэ быһылаах диэханыбын. Чимин бэйэм тус бэйэм ис санаабар оннук курдук. Барда кадра хаҥа этап хаҕаланар курдук былаанныгын хайыгын. Оттон сааһы хайдах ылынаҕыный? Саас оттон уһуктуу буллаа. Уһун кыһыммы кэнниттэн ону ханнык да саха киһитэ саха киһитэ саамай долгуйа кэтэһэр этэ кэммит буллаа. Саас ол иһин оттон син биир уһуктуу, сэргэхсийии, халлаан күммүт уһуур, халлааммыт сырдыр ол иһин оттон саха киһитэ буоларын быһыытынан син биир сааһым миэттэн сөбүлүүбүн кэтэһэбин даҕаны. Онуттан бу хаас дьайан бар дьоҥор олус үчүгэй бу бэлэхтээх көрсөөр олороҕун сандал сааһы уруйдуой халлыы айар киэһэҕин тэрийээри оҥосто бэлэмнэнэ сылдьаҕын тон тута бу киэһэ туһунан кэпсэтиэххэ дии. Хадара ураты буолар диэн истибитим сүрэҕим илдьитэ диэн ааттаах кулун тутар төрдүс күнүгэр. Дьэ хайдах бу айар киэһэ былааннаммытай, үлэ хайда бара турарый, Онон баһаалыста дьэһэгэтэн истээччилэрбитигэр кэпсиэххэ Бу концерт былааннаммыта наһаа ыраатта. Тоҕо диэтэххэ бу концерт мин олоҕум орто мурҕана уонна бу улахан сыана тахсан ырыаһыт буолбутум айар үлэм 30 сыллаах юбилейдэрэ диэххэ сөп. Ол иһин бу концертка наһаа өр эрдэттэн өртөн бэлэмнэммитим. Ол иһин бу концерт иһин биир уже эрдэттэн былааҥҥа киирбит концерт диэбит курдук буоллаҕа дии. Вот онно буоллаҕына концерым аата сүрэҕим илдьитэ диэн. Бу концерды мин кэргэним сырдык кэриһигэр аныахпын баҕарабын. Кини эдэр сааһыгар сүрдээх хомолтолоохтук барыта дойдутун баран хаалбыта. Кини дьолох эрдэттэн бу концеры наһаа былааннаабыта, хайдах буоларын, хайдах буолуохтааҕын. Ону та син биир кини да кэриэһигэр, кини даҕаны кини баҕарбыт баҕатын син биир олоххо киллэрэбин диэн саныыбын. Ол иһин бу концерым иһин биир бу төрдүс кулун тутар түөрт күнүгэр опера уонна балет театрын сырдык уораҕайыгар күндү көрөөччүлэрбин, истиҥ иһирэҕэстээччилэрбин, мин ырыабын-тойукпун сэҥээрэр сахам дьонун ыҥырабын. Оттон бу айар үлэм 30 сыла диэтин дии ханнык кэмтэн хайаан ааҕаҕыный? Мин ити арыы олох кэнники кырдьык олох бу улахан сыанаа тахсыбыппыттан ааҕабын. Бэйэм ырыаны тойугу кытта олох кыра оҕо эрдэхпиттэн ыллаатаҕым дьэ саҥарыам иннинэ ыллаабытым була дии саныыбын. Бу Кеша даҕаны билэр олох кыра сылдьаммыт, дьоммутун кытта кулуупка тэбис тэҥҥэ сылдьаммыт хойукка диэри туох баар концертарга барытыгар оччолорго кыттар этибит, хор таһаарар этибит. Онно оскуола оҕолоро булаппыт, кыра оҕолорбут. Ол иһин биһи төрөппүттэрбитин ырыктык махтанабыт, биһигини бырыаҕа тойукка уһуйбут дьоннорбут, бастакы учууталларбыт кинилэр баар буоланнар оттон бу ырыаны тойугу олохпут аргыһа оҥостоммут билиҥҥээҥи диэри ыллыы туруохтаахпыт. Оттон сыанаҕа ити үөрэнэ сылдьаҥҥын таккылкын улахан сыана таккылкыттан дии 30 сыл диэҥин ааҕар буоллаан дии. Оннук буоллаан дии. Аха. Эһиги шылын аймахтыгыт да Араспаанньаҕа тиһим дии. Соседи. Кини атын готовцев. Чуп-чугас олорбуппут дии. Чугас олорбуппут. Чугас олору Араспаанньаҕа. Оҕо эрдэхпититтэн наар бииргэ ыллаан кэллэхпит. Мин балтым. Биир кэм буолаҥҥыт. Ол иннэ сөтөрөпүттэрбит бииргэ художественная самодеятельность. Мин аан бастаан Настяны кулуупка Найха хоругар солисткалыы турарын өйдүүбүн. Степам диэн мощный ырыаны ыллаабыта. Онно кини солистка ыллаа дии. Главное солистка этэ дии. Ыллыыр этим. Оттон бу ырыаны кытта бу дьылҕам олох дьылҕам ырыаны кытта хэбэстээх буолуохтаах диэн оччоҕуна олох оҕо эрдэххиттэн эйиэхэ оннук чуолкай билэр этин да эбэтэр туох эрэ иһин атын ыраҕына учутал буолуом быраас буолуом олох анаабатаан да олох санаабатаан атын идэни билин бэйэбэр даже маннык кыайан тохтоон да көрбөппүнэ ханаан да көрбөккүн О ырыа ырыаһыт уонна ырыа буолуом диэн да. Оттон били этээччилэр диардыгар ырыаһыт киһи дьылхатаҕа хоччо маннык туох эбэтэр хорот дьон ырыанан улайаххын иттээр гынаҕын дуо диэн хаастаах өттөн киһин диэн толкуйдуур батта онно киһин диэн эйигин дьонун эбэтэр аймахтан өттүттэн ким даҕаны хайаабатаҕа хаһан даҕаны мин мин дьоммуттан, чугас дьоммуттан хаһан да инник истибэтэҕим. Ити кырдьык оруннаах диэн эппитин. Оннук ырыаһыт олоҕо диэн, конечно, наар бырааһынньык, наар үөрүү-көтүү буолбатах. Өссө диэн диэхпин баҕарабын. Хим бир ырыаһыт олоҕо, ырыаһыт дьылҕата хим бир икки өрүттээх диэхпин баҕарабын. Бииринэн дьон хараҕын далыгар сылдьаан куруутун бырааһынньык курдук, арай концерт курдук, чымааны баайытык таннан баран дьэ. Красивай баайы. Красивай бааты оҥостон баран арай сылдьар гынан баран, оттон ырыаһыт олоҕун талбыт киһиэхэ. Наһаа элбэх маннык ыарахан ыарахан даҕаны син түгэннэр баар буолуохтара. Дьыбайан чугас дьоҥҥор дьиэ кэргэҥҥэр дьиэ кэргэҥҥэр даже маннык холобур или ырыабын талабын дуу, или дьоммун дуу диэбит курдук. Инник вопростар холобур хас биирдии ырыаһыкка иһиммит тураллара буолуо дьаһаныыбын. Онуттан ыллаатым даҕаны бу олох ааттаах-суоллаах ырыаһыт буоламмын, олох улахан ырыаһыт буоламмын диэн оннук диэн. Ким да оннук санаан ыллаабата буолуо дьаһаныыбын мин. Онтон именно бу эн ырыаҕын дьон сэргэ сөбүлээтэҕинэ, эн ырыаҕын Ылыннаҕына. Ылыннаҕына, то бу ханнык баар артыыска дьол буоллаҕа дии. Оттон эйигин дьон сэргэ маннык билэр буолбутун, хадырманы хөбүлэппиккинин, ханнык кэмҥэ билбиккини? Бастаан онтон араас кэмҥэ маннык били хайысхам баран истэҕэ дии. Аха, онтон олох бу чахчы даҕаны миҥин дьон хөбүлүүр эбит, мин ырыабын сэҥээрэллэр эбит диэн санаайым биир кэллэҕэ дии. Ол ханнык кэмҥэ этэй? Олох кэлин кэлбитэ ити санаа миэхэ. Да? Ити чараҥ вальсыңын ылламмытын кэннэ. Чараҥ вальс ылламмытын кэннэ чэ хин дьон хандар билэр буолбуттара, ону элбэх оннук случайдар бааллар этэ. Холобур, ону бу куорат ыһыаҕар ара сылдьабын, баран иһэбин бэйэм, түһүлгэбин көдьүүһүдьэбин, онно аттыбар арай оҕолоох тетя ааһан иһэр, онно ыйытар миигиттэн чэ хаһыс эрэ нүөмэрдээх түһүлгэ ханна баарый диэн ыйытар ону. Хоо, билбэппин эбээм дьомуна тэнэ сылдьабын дьир буллаам дьон ол ол чэ Ой, чараҥ вальса сылдьар дии диэн хаатыскаҕа түһэн иҥин бөҕө ордук чараҥ вальса диэн ааттыыллар. Чараҥ вальса колер это сүрдээх киэҥ географиялаах тиһаныыбын. Те Чурапчыга бу көһөрүү буолбутун бары билэллэр. Дьэ, ону холобур хоту баран олохсуйан хаалбыт, онно олорор чурапчылар эмиэ бааллар. Кинилэр эмиэ сүрдээҕин сөбүлүүллэр бу чараҥ вальса Чурапчы туһунан ырыалары. Ол иһин хадара ити Коля ырыалара киэҥ баа географиялаахтар дии саныыбын. Чурапчылар эрэ буолбакка именно вот ханна даҕаны холобур сэҥээрэн сөбүлээн истэллэр. Оттон ити ырыаҕа итинник буолаах дии ис хоһооно холобур тыла, музыката, мелодията, толоруута барыта биир ситимнээх хадара табыллыбыт буоллаҕына дьэ кырдьык бу уһулуччулаах айымньы буолан таххар олортон биирдэстэ мин чараҥ вальса дии саныыбын. Холобур ити ырыа эйигин даҕаны кынаттыыр, аны ити ырыа бэйэтэ эмиэ уһун үйэлэнэр хадара быатыгар эйиэхэ түбэспит буолуон сөп эбит. Настя именно куолаһыгар Тон ол иһин тэбинди куолас необычный голос тыла мелодията барыта хадара Настя куолаһын дьоннорун та хөбүллэрэ. Мен баралах ой Настя диило. Аны ураты дибатта холобур биир биир биле туох буолбакка ураты куоластаах онотун дьэ өссө ырыата истиэххэ. Ханнык баарар ырыаны араһата үсүр хайыра була дьэ. Хит буолара була дьэ. Дии диибин да аны. Хэ билигин ыллырырын бала автора Игорь Иванов диэн бір олу ханна даллана илик. Билин премьера песенде диэххэ хөп. Игорь Иванов мелодията бу кини боллаҕына Айтал группаҕа музыкант бэйэтэ үлэлиһиччибитэ. Онтон билин Хабаровскайга бар, онно үөрэнэр үлэлиир. Вот ол кини ырыата, онтон хоһоону боллаҕына Виктор Хон омук уола. Бу өттө кинини бары бэккэ билэбит, кини наһаа элбэх хоһооннору ырыа буолан тахсыбыттара дии. Чэ. Уһун олох долгунун тэтимэ, оҕо саастан ол кэрэ кытылтан биһигини тэйитэн иһэҕин билиммэттик. Одун халлаан ардыгын хардыгын, ара булан ардыгар кыһайан, курдат охсор тылынан куһаҕын сэрэммэттик. Олох устар тыытын батыһан, олох да тылга хантан эрдиитин уларсаммын. Долгуҥҥа уйдаран ырыа тойук аргыстаах, доҕоттордун эрэ айанных. Ыра санаам ыһыллар кымнара, Ыры сырдык алыбын ылынан, Ыраах үрдүк халлаҥа кырайан сыдьайаҕыт. Ыллырырам ылбаҕай тыллара, Ыра санаам артыгын батыһан, Сулус буолан тулабын сырдатан, Суһумнугут. Олох устартытын батыһан Кэм кэриди өрүһүн өксөйөммүн Дьылҕа хантан эрдитин уларсаммын Долгуҥҥа уйдаран ырыа-тойук аргыстаах Доҕоттордуун эрэ айанных Олох устартыытын батыһан, кэмигириди өрүһүн өксөйөммүн, дьылҕа хантан эрдитин уларсаммын. Долгуҥҥа уйдаран ырыа-тойук аргыстаах, доҕоттордун эрэ айанных. Доҕоттордун эрэ айанных. Мэртээхэй ырыаны истэн аастыбыт. Олох долгуна, сабыс-саҥа ырыа. Бу ырыаны уһултара оҥотторо иликкин да? Оҥоһуллубута. Оҥоһуллубута да. Аха, Игорь Иванов мелодиятыгар, омук уола Виктор Хон талларыгар ырыаны истэн аастыбыт. Оттон бу ырыаларгын хайдах былааннаахтык таллыҥ концергер? Манна буоллаҕына туох диэн биири этиэхпин баҕарабын те социальные сети диэн баар дии билиҥҥи холобур атаныгы олох дьэ туга саамай сайдыбыт туга буолуо дии саныыбын иннэ наһаа элбэх доҕоттордоохпун ырыам элбэх репертуарым били киэҥ буоллаҕа дии ол иһин ханнык ырыаны ыллыыбын диэн хайдах программа оҥоһулларый хантан туохтан тирэҕирэн бу программабын оҥоробун диэммин наһаа өр олох төбөбүн сынньыбытым наһаа өр толкуйдаабытым онтон Дьэ ити доҕотторбор маннык тоһуруйбутум инньэ диэн ханнык ырыаны истиэххитин баҕараҕыт бу буолаары турар концерпар ким сөбүлээн истэр ырыаларын манна хоруйун онтон дьэ онно даҕатан онтон дьэ туохтаамын бу программабын оҕоруом этэ диэммин суруйбуппар наһаа элбэх киһи суруйбута наһаа элбэх киһи эппиэттээбитэ ол иһин олох түгэнинэн туһана махтаныахпын баарым все-таки ити Үчүгэй баайбыт. Мен олох социальнай ситим диэн. Ситим диэн наһаа үчүгэй эбит. Үчүгэйгэр үчүгэй эти концерт рекламата буоллун, ин атаак буолаана мин инне олох хойут киирбитим. Инстаграм. Инстаграм мин олох хойут мин инникке ин олох ыраах киһибин инникте. Арый былыргы оҕус этэргэ диэри. Подписчигин төһөл баҕар? Э бэһин бэһин балачча тыһынча алта алта үстэнин тахсыбыт. Ону Суруйтарыҥ. Суруйтарыҥ диэхэ. Вот ону телефонунан бар эппиэттиирбин уонна эрийэр эрэ буллаҕым дии. Ону улаханнык ол дириҥ киирэ киирбэт этим. А так билигин хүрдээҕин сөбүлүүбүн уонна тон кыдьык киһи холобур бу соҕотох хаалар кэмҥэр холобур тугу эрэ бэйэн ханыыгын уонна ону үллэстиэххин баҕара хаттыгар син биир ханаабытын курдук киһи доҕоттор иэн суох буоллахтара дии вот онно курдук хадара иһин биир ханаагын этэҥҥэ хадара чэпчиигин четин Аны хибээс бар була ди утары утары хибээс аха холобур кинилэр өттүттэн эйиэхэ баар ыйытыы бэрдинэр дуйан тугур хуруйбуккар онно реакциялаатахтарына эмиэ хибээс бар курдук Туох эрэ ырырҕатар вопрос баар буолла ыйыттын уже эппиэт баар курдук онну курдук холобурчу Ону оччоҕуна бу истээччилэр баҕа санаалара учуоттанан оҥоһулунна бу программа. Вот именно мин бу истээччим баҕа санаатын барытын ылынаммын, ону барытын көрөн, истэн бараммын дьэ онтон дьэти таҕыллан таҕыста программа концерт. Манна режиссер бар была десем бир. Ага, лох буллубат режиссерум Амгалена Нотра. Кини оҥорор. Кини эйигин олох бэккэ билэр буолуохтаах. Аха, концертын бартын кини оҥорбута да? Аха, почти концертын бартын. Бу хаһыс концерт буоларый? Бу алтыс концерт буолар. Айар бэйэҥ киэниҥ. Аха. Тыыннаах доҕуһуол баар буолар дуу? Тыыннаах доҕуһуол баар буолар. Филармония Арка Арктика струнный ансамбль. Андрей Дедюкин салайааччылаах. Вот декенлери кытта Ой, наһаа үчүгэй. Аан бастаан ыллаарыбын. Хайдах эбити атын болу ди? Олох атын. Атын буллаа ди. Мин мин вообще бырыһыт буолан бараммын симфонический оркестры кытта быйыл биирдэр ыллаабытым. Ну это олох олох туох маннык. Атын. Олох атын. Национальный оркестр иин диэн буолбатах олох атын. Атын национальный оркестр аха эмиэ атын была туспа эмиэ тыын туспа туох сүүрээн была де а тут симфонический олох кэннигэр отучча киһи музыкалы турдаҕына да олох это олох тугун атын буолар. Бэҕэр эми тугун ылыырыҥ, хайыырыҥ, тыыныҥ диэн. Сөп, билигин биһиги кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэнниттэн кэпсэтиибитин салгыахпыт. Күндү истээччилэрбит бу долгунтан ханна да ыраатымаҥ. Күндү Сахабыт сирин олохтоохторо үөрүн-көтүҥ, сэргэхсиҥ, саҥа биһи долгумутугар холбоспут буоллаххытына, эһиэхэ үтүө киэһэнэн эҕэрдэ буоллун. Тыыннаах дорҕоон биэриигэ бүгүн биһиэхэ Анастасия Готовцева ыалдьыттыы олорор, кини ырыатын тойугун истэ олоробут, ону оттон бу хаалбыт бириэмэҕэ эмиэ биһигини кытта бииргэ буолун диэн ыҥырабыт. Чэрэ, онно билигин салгыы өссө биир ырыата истиэхэйиҥ. Бу ырыга дуэт диэбиккитти. Аха, ханнык ырыаный? Кеша бэйэтин ырыата Хатыҥчааным диэн ырыаны дуэттыахпыт. Иннокентий Готовцев мелодията мелодията тыллара. Хатыҥчааным да? Аха. Саргыланалыын ыллыыр этин дии. Балтыгын кытта. Дэрэ билигин Анастасия Готовцева уонна Иннокентий Готовцев толорууларыгар Хатыҥчааным истиэхэйиҥ. Саныыбын күҥҥү сикери тыл, санныбар көтөҕө ыһары. Хаһыҥҥа ылларбын хатыҥ чаан, илибири турбута. Хатыҥ чааным айманыма, кэлэр сааска эн итиллиэҥ, эн даҕаны улаатыаҥ, силигини барҕарыаҥ. Туһаныыланы киинини сылыттарбын тыммыһынан быстах сандалы кэриэтэ буолбатыны Сабирдээҕим сыщанан сытытылга үрдэрэн хатыҥчааны халбыта Хатыҥчааным айманыма. Экспромт. Дуэт толоруутугар хатыҥчааным диэн ырыаны истэн аастыбыт. Биһиги Тына дорҕоо музыкана бу Иннокентий Готовцев авторскай ырыата буоларынан биһиги шаамия тыстыһын бэлэхтиибит. Аха. Экспромт буолла Настя тон ырыаны хайдах эн талаҕаны эйиэхэ автордар бэйэлэрэ аҕалан биэрээччилэр дуо бүтэрэ истэҥҥин бу ырыа миэнэ бүттиҥин ыллыын ду Аха, автордар бэйэлэрэ да биэрэллэр. Билигин холобур ырыа хуруйар киһи наһаа элбээтэ. Бэйэттэн истибилэ сылдьаҕыт, ол иһин автордар биэрэллэр. Оннуттан ырыаны мин бэйэм ис турукпуттан холобур бэйэм кыайан тылбынан эппэтэхпин ырыабынан тиэрдэр, онно көмөлөһөр буоллаҕына бу ырыаны дьэ мин сөбүлээтэхпинэ ыламмын ырыа оҥостоммун ыллыыбын. Онуттан ырыа барыта оннук ким бир сразу ыллана даҕаны бурдук киэҥ эйгэ тахсан ырыа тойук буолан тахсыбат. Элбэх сүрдэ наһаа элбэх үлэни ааһа элбэхтэ ыллыахха наада, элбэхтэ үлэлиэххэ наада. Ол ырыа ырыаны чочуйан дьоҥҥо тириэрдэр, дьоҥҥо хайдары дууһатыгар киллэрэр гына. Ол иһин холобур мин ырыа тылларыттан обязательно тутулуктаах ис хоһоонуттан. Ырыа ис хоһооно, матыыба, Аранжировка диэҥҥэ буолуо хоторутааҥа диэн эмиэ улаханнык наадыйбат этим чэ музыка тыаһыыр да тыаһыыр ону хадара хойутаабата хаалбата аха аллыахха наада диэн билигин дьэ хин истэр араарар иһин буолан эрэбит Эсэн музыкаттан истэр этим. Истэбин музыканы истэбин гынан кыргыбайдык оҥор эрэ гин диэн Аха инник инник чэ ин гынар буолдум. Уонна буолана хорох ыралар була аранжировкалара хаста да оҥоһуллар. Холобур бу биирдэ оҥоттордун хадыр ылламмат дии бу Кеша бэйэтэ даҕаны музыкант киһи быһыытынан олох үчүгэйдик билэр буолуохтаах. Наһаа элбэхтэ холобур оҥоһуллан оҥоһуллан дьэ бидде дьэ ырыа буолан оннун буолар. Оннун олохха диэри үлэ бөҕөнү көссөҕүн этэргэ диэри олох наһаа элбэх үлэни ааһа. Аха. Сөп биһиэхэ булаана истээччибит холбосто уонна араха ыйытыы бириэн баарар буолаах холбуубут. Алло. Алло, үтүө киэһэ истэбит. Нараба. Баһыыба. Билигин да бу, э? Ону туох диэн этиилээхпин. Кини бу Москва улахан мастерскайга үөрэнэн куолаһан өссө тупсарыан сөп этэ буоллаҕа. Ити Хакая баран үөрэнэн кэлбитэ батта, Зыкина курдук ыллыыр буолан кэлбит эбит. Почти. Ол курдук үөрэнэн баран хадара ньуучалыы репертуарыгар торияхана кини курдук тембрдаах ырыаһыт Россияҕа аҕыйаҕа. Бу ким эти грузинка бар, Гварцетели бар, онно ким суо эҥин бэртэх буолар кини этийбэт. Ону куолаһан чочуйан ити улахан уурайгын катаххыан сөбөтө буолла. Россия Россия таһымыгар. Россия таһымыгар таххыан сөбөтө. Кини курдук куоласта чахчы той хедэ. Сунтаартан эрэ дигитта. Дьокуускайтан. Сунтаардар бут. Дьокуускайбын диэтэ. Билэбин. Сөп, чэрэ интэриэһинэй ыйытыы буолла. Уай, үөрэнэн диэ. Ота атын таһымҥа өссө үрдүк таһымҥа барыаҥ этэ диэн этэр оннонно. Наһаа үчүгэй үтүө тылгытыгар махтаныахпын баҕарабын истээччибэр. Инник холобур эйиэхэ эрэнэр, эн ырыаҕар тойуккар эрэнэр, эн ырыаҕын инник сэҥээрэр истээччилэрдээх буоламмын отубуллуу туойаһыртаам дии. Ону ти наһаа үчүгэй эттигэт үөрэнэн, иин о ким билэр билин уже эбээ буолан иин наһаа хадыр үөрэнэ барар улахан ыарырҕатабын. Честно этебин ол ыарырҕатабын аа. Инник Онно манна сахан дьонугар ыллыы Манна мин бу дойдубар олох ыллыы этэбин деттон. Урут күлүү гыналлар ити же бирге үлэлиир коллегаларым чаханнар муораҕа ханнана бараллар егин ким эрэ желтое море ким эрэ чаханнар аны Настя ханна бараан тоҕо тугу да кэпсээбэкин диэн. Онтон биһи де би мугудайга барабыт тем барабыт. Мугудайга айаннаачыбыт олох астына астынабыт. Аха, самое үчүгэй хиннялан диэн баран да. Туохха да биэрбэппин. Оттон араас инник международный таһымнаах ин туох туйун конкурстарга урут иин эрдэ кыттыбатаҕын инде. Олох инник Осуну мен конкурсна ырыат бабатахпын быһылааха. Мен бурдук чэ олорон эрэ ыллыахпын хөп буоламын диэбит А конкурсна ырыатын олох атын ээ. Ити олох эме мен ханаабар олох атыннардаах дии. Олох туспа ээ. Мен олох оннук ырыат буолбатахпын ээ. Эн булаана биле Ону билинэбин бэйэн истээччигин тутан олорон көрөн олорон диэбит кэпсэтэ кэпсэтэ диэбит курдук ыллыырбын ордоробун аха онну ти конкурсна ырыатын олох атын буолар. Ону ти хим бир ону ону өйдүүр эрэ киһи өйдүүр буолла. Дьэ ата арай иһиттэхтэрин арай оннук буолуох курдук гынан баран но ити хороҕор даже кыаллыбат курдук. Оттон дьоннук кэпсэтэ атах тэпсэн олорон кэпсэтэ-кэпсэтэ диэбит курдук били эн бу айар киһэҕин өссө дойдугар эмиэ таххан биэрээри сылдьаҕын. Чурапчылар Чурапчы кыыһа дииллэр, Уус Алданнар Уус Алдан биһиэнэ дииллэр. Онон аха быдьаһаллар диэн биһиги истэбит. Аха. Ону буллаҕына бу икки дойдугар Бороҕоҥҥо уонна Чурапчыга эмиэ кэнсиэр оҥорор эбиккин дии. Аха, бу юбилейный концертан тахсабын. Мин бу холобур билигин үс атын-атын программаны бэлэмнии сылдьабын. Холобур Бороҕоҥҥо олох атын программалаах тиийэр олоробун. Сергей Зверев Кыыл Уолун аатынан Национальный үҥкүү театрын оркестрын кытта тахсаары олоробун. Уонна онно концертпар кыттыахтара урут дьэ бу Уус Алдан улаха үрдүк сыанатыгар бииргэ ыллаабыт доҕотторум онно кыттыахтара, эҕэрдэлиэхтэрэ. Онтон Чурапчыга, Чурапчыга буоллаҕына бэйэм эмиэ тиийэм, онно эмиэ бу бииргэ Чурапчыга үлэлии сылдьар кэмнэрбэр эмиэ бииргэ ыллаабыт, туойбут доҕотторум ыллыахтара. Билигин үгүстэрэ атын идэлээхтэр. Ол гынан барытын ырыаларын, тойуктарын дьэ ол киэһэ дьонноругар бэлэхтиэхтэрэ, дьоннорун соһутуохтара диэммин хадара эрэнэбин. Эмиэ хадара сюрприз соҕус инник Чоҕунор кырдьык олох тус-туспа. Үс тус-туспа концеры бэлэмниир. Ити бароҕоннор хаһан күүтэллэр эйин мына Чурапчыга? Бароҕоҥҥо кулун тутар сэттэтигэр тиийиэҕим, Чурапчыга кулун тутар аҕыс күнүгэр. Онон дьэ күүтүҥ, Уус Алдаҥҥа уонна Чурапчыга эһиги кыыскыт Сотору кэминэн эмиэ кэнсиэрдии тиийэр, ону оттон истибиккэ курдук ураты дьоро киэһэ буолара буолуо, ону оттон астына дуоһуйа эмиэ һынньаныаххыт диэн биһиэринэбит. Оттон бу Дьокуускайга буолар бу программаҕа төннөн кэлиэххэ, бу сүрэҕим илдьитэ. Манна оттон эмиэ атын артыыс доҕотторум бааллар дуу, өссө ким кыттары? Манна кытталлар. Григорий Петров, мин кинини кытта музыкальный училище бииргэ үөрэммитим. Александр Ушницкай кыттыаҕа биир дойдулаах Муус Алдан бары билэҕит, тиэнэр сүрдээх кыраһа куоластаах. Уонна оттон бииргэ ыллыыр дуэтыыр доҕорум Саха Республикатын народнай артыыһа Юрий Баишев кыттыахтара. Наһаа үчүгэй. Ити кинилэри кытта дуэттыыгын да? Ити үһүөннэрин кытта дуэт? Нет, Юраны кытта дуэттыыбын. Юраны кытта. Уонна Чурапчыттан били Алиса оҕо образцовый ансамбла вокальный ансамбль. Дьэн оттон эмиэ атын ураты эбит. Уонна программата биһиги бу истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит бары сөбүлүүр ырыаларгыт талыналар диэн буолла. Ахан оттон автордар да эмиэ араастар буолла дии. Аха Николай Сибиряков да ырыалара бааллара буолуо, атын даҕаны автордар ырыалара бааллара буолуо. Сөп оттон бу Бороҕоҥҥо ти национальный театр оло оркестр барта эмиэ көһөн таххар эйин кытта. Основной состав тахсар. Ага. Хандах репетиция бара турары билигин дьэ? Билин репетиция олох күүстээхтик бара турар. Ол оркестры кытта баран репетициялыыбын, онтон кэлэммин Арка Арктика репетициялыыбын. То билин самый үчүгэй били приятные хлопоты диэбит курдук была ди концертка бөлем онтон. Хим бир, конечно, ыарырҕатабын аҕай бу инники концерттарбын бартын кэргэним тэрийбит буоллаҕына билигин бэйэм барытыгар сүүрэ көтө сылдьабын, онуттан наһаа махтаныахпын баҕарабын билигин миин кытта тэбистэҥҥэ эмиэ сүүрэ көтө сылдьар доҕотторбор, театр үлэһиттэригэр олох кинилэргэ барҕа махталбын тириэрдиэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэххэ, соҕотох киһи кыайбат тэрээһинэ. Мин ону бэйэм эппинэн-хааммынан билэбин, онуттан наһаа элбэҕи билбэт эбиппин, конечно, ыарырҕаттым гынан барытын иһин биир олох дьоммор наһаа үчүгэй концерт бэлэхтиэм диэммин эрэннэрэбин. Дьэр онно билигин эмиэ ырыа күүтэбит, ханнык ырыаны истэбитий? Бу ырыа буоллаҕына эмиэ Игорь Иванов киэнэ «Эн кэлиий» диэн. Саҥа да? Омук буолан тыллар. Эмиэ саҥа ырыа олох ханна. Это радиоҕа хотя тыаһаабыт диэбиттэрэ. Биэрбитин да? Аха. Это те олох долгуна уох буоллаҕа этэ. Олох долгуна эмиэ баар буолуохтаах. Да. Игорь Иванов мелодията через техайын. Эн кэлиий. Доҕорум аттыбар эн суоххар Толбутуй толбон оонньообот Эйигин ахтыбат буоллахха Ыйдаҥа ыраахха ыҥырбат Эн кэлии былыты үргүтэн, ыйдаҥа толбонун түһэрэн, эн кэлии олохпун киэргэтэн, ахтыбыт сүрэҕи ыллатан. Эн аккын аттабат буоллаха Маҥан хаар күлүмүнүү сырдаабат Эйигин суохтаабат буоллаха Сулустар уоттара сандарбат Эн кэлии былыты үргүтэн Ыйдаҥа толбонун түһэрэн Эн кэлии олохпун киэргэтэн Ахтыбыт сүрэҕи ыллатан Эн кэлии былыты үргүтэн Ыйдаҥа толбонун түһэрэн Эн кэлии олохпун киэргэтэн Ахтыбыт сүрэҕи ыллатан Анастасия Готовцева бүгүн киэһэ тыыннаах дорхоон биэриигэ ыллаата, туойда, истиҥ иһирэх кэпсэтии буолла дии саныыбын. Онон бу түмүккэ Анастасия биһиги истээччилэрбитигэр билигин республика араас муннугар дьэ кэтээн-минээн истэ олорор дьон үгүс, онуттан кинилэргэ анаан туох баҕаһынааны тиэрдиэҥ этэй? Күндү сахалыы ырыаны сэҥээрэр сахам дьоно, саха эрэ долгуйа кэтэһэр сандал сааспыт чугаһаата, кэлэрэ барыгытыгар наһаа үчүгэй настроениены баҕарыам этэ сааскы уоннаттан бу олоххо ыарахаттар баар да буоллахтарына күүстээх санааны баҕарабын, баҕарбыт баҕа санааҕыт туола турдун диибин. Инникигэ эрэлгитин хаһан да сүтэримэн дьоллоох буолун, главное доруобай буолун уонна барыгытын бу буолаары турар концертарбар кэлэн көхтөөхтүк кыттаргытыгар ыҥырабын. Күндү истээччилэрбит манан биэриибит түмүктэннэ Анастасия Еха ситиһиини аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри куруук арыы аргыстаах сылдьыҥ.